Ya, malam ini pada hari Jumat tanggal 31 kita akan melakukan perjalanan di gedung bangunan Akas, bis Akas bersama orang-orang akan mencoba untuk menyusuri bangunan ini. Kita berenam ya di YouTube. Ayo. Ayo Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jangan penuh hiji aku mau. Lewat kono Pak Gus. Enggak lewat gini. Iya, lewat sini. Hah? Nang dong wong tuwa. Iki pocong. Lewat di Pak Gus. Ya. Loh, Pak War ngono tok. Saya akan mencoba masuk sendiri. Ada yang lewat sana, udah lewat sini. Auranya udah mulai, terasa ya. Ini gelap sekali pemirsa. Astagfirullah. Saya berada tepat di tengah-tengah ruangan ini ya. Ayo Pak War, sini. Rupanya Pak War dan Pak Hendrik dia nggak turun ke bawah. Kita hanya berempat dengan Pak Awal, Gilang, Pak Agus dan saya. Saya tepat berada di tengah posisi ini gudang. Bau-baunya kayak semen gitu ya, semen basah. Nah di sini nih, tepat di sini baunya kayak pengap gitu. Saya coba senter ke bawah aja karena memang baunya kerasa banget di sini. Keras ya, baunya keras gak? Hawanya kayak apek gitu loh. Ini orang-orang di sebelah sana. Saya mencoba untuk membaca tulisan yang ada di gedung ini. Nah, ini saya sendiri. Oh, rupanya Pak War turun, menyusul. Lihat kondisi di bangunan kosong. Ini banyak duri di sini. Situasinya, kondisinya emang di sini banyak duri banget. Jadi kita harus perhatikan langkah-langkah. Di sebelah sana ada mobil tidak terpakai, 2 biji, plat nomor N. Ini pemirsa. Di bangunannya. Ini mobilnya. Ini kerasa banget auranya.
Kerasa banget. Sumpah ini kerasa banget. Oh, kalau ini konon katanya yang dulu pernah direparasi di sini ya. Aku kayak inget toh, ini mobil ini kayaknya dulu pernah diparkir di Sukawidi. Dikit tahun nih 11 tuh. Mati ini. Nih. Tahun berapa itu? 2011 terakhir ya. Berpanjang berarti di sini sudah kurang lebih 9 tahun lebih di sini. Astagfirullah. Wah. Ada suara aqua diinjak pemirsa. Aura-aura tanggal tua pemirsa. Setan nih, mainnya didudukin. Ini di sebelah sana sepertinya ada mes bangunan. Di sini ada seperti batang pohon Enggak, sampingnya mana? yang berdiri. Bagi ini kayak on opo Sama-sama. nomor 9. Ini di depan sini bangunan, cuma nggak begitu terang karena nggak ada cahaya. Itu bangunannya seperti mes-mes. Oh, masih. Iya mes, kamar-kamar gitu. Bukan orang boleh begitu sih. Kita Nginceng Aduh. Hah? Nginceng loh. Hah? Itu lo ngingu. Oh. Mana? Ini. Ini apa, Pak? Loh. Oh. Apa itu? Itu lah itu.